Американ президенто Трамп Дональда Оьрсийчоьнна дуьхьал керла санкцеш кечъяр тӀедиллина, генара гергара йолу ракеташ хӀаллакьбина бара цо бохорна. Америкера активаш сацош, шайн пачхьалкхе бахкар доьхкуш, кхидӀа президентан лааме хьаьжжина дозанаш тухур долуш ду бехкечарна. Кхаарин дийнахь машархочун миссица 393 эскархочух лаьцна тӀеман полицин батальон хьажийна шаьш Шема аьлла, хаам бина ГӀалгӀайчоьнан Ӏедалша. Шемахь машар хӀоттийна раж, къепелар еш, шайн декхарш кхочушдийр ду оцу кегийрхоша, яздина Евкуровс. Нохчийчохь 17 пачхьалкхан хьукматийн куьйгалхо гучуваьлла прокуратуран къайлаха бизнес лелош. Оьрсийн низамаша дихкина ду пачхьалкхан балхана зен деш, шена пайден бизнес лелор. Оцу бахьанашца прокуроро юьртабахаман министралле дӀахаийтина цуьнан куьйга кӀеларчу даржхоша бизнес лелош хиларх. Кхо белхахо даржах вохийна министро. Дейтта хьаькамо шайн лаамехь бизнес дӀа а тесна, коммерцин организацешкахь дакъалацар юкъадаьккхина. Оьрсийчоьнан бахархойн терахь 2050 долчу шарахь 173 миллион стаге охьадер ду. Оцу хьесапашка баьхкина ООН-ан социал-экономикан хеттарш луьстучу департаментан эксперташ. Прогнозо гойтург бакъделахь, 2015 долчу шарца дуьстича, Оьрсийчоьнан бахархой дебар лахделла 20 миллион стагана. Мархийн Рамадан баттахь белхан де цхьана сахьтана дацдина ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо Евкуров Юнус-Бека. Иштта меттигерчу урхалхошна тӀедиллина цо мархийн баттахь къаьркъа ца дохкийтар, коммунал белхахошка Рамадан баттахь юкъ ца йоккхуш ток латторе а, йохкархошка мехаш хьала ца дахаре кхойкху Евкуровс.